Seigneur Tout-Puissant, alors que la nuit tombe et que nous nous préparons à trouver le repos, nous venons humblement en ta présence pour te rendre grâce. Nous sommes reconnaissants pour chaque instant que tu nous as accordé aujourd'hui, pour les bénédictions visibles et invisibles que nous avons reçues, pour ta protection et ta guidance tout au long de cette journée. Seigneur, comme il est écrit dans Psaume chapitre 4, verset 9. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Cette promesse nous rappelle que c'est en toi que nous trouvons le vrai repos, la paix parfaite. Nous pouvons nous endormir sans crainte, car tu veilles sur nous avec amour et fidélité. Mettons-nous en présence du Seigneur et adorons-le. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ce soir, Seigneur, nous venons devant toi avec humilité et reconnaissance. Alors que le jour touche à sa fin, nous voulons te remercier pour tout ce que nous avons vécu aujourd'hui. Nous te louons pour ta présence constante dans nos vies, pour ta protection contre le mal et pour les nombreuses bénédictions que nous avons reçues, souvent sans même les voir. Nous plaçons cette prière sous ton regard bienveillant et nous te demandons, Seigneur, d'illuminer nos cœurs et de remplir nos âmes de ta paix. Guide-nous, même dans notre sommeil, et accorde-nous de faire des rêves inspirés par ta bonté. Mais surtout, garde-nous des attaques de l'ennemi, des esprits malveillants et des forces des ténèbres. Que ta lumière resplendisse et nous entoure, Seigneur. Ce soir, Seigneur, nous venons pour exprimer notre reconnaissance pour les bénédictions de cette journée et pour te demander pardon pour tout ce que nous avons pu faire, consciemment ou inconsciemment, qui ne correspond pas à ta volonté. Nous venons aussi pour implorer ta protection contre toute forme de mal, contre les esprits mauvais qui tenteraient de troubler notre repos. Nous demandons un sommeil paisible, rempli de tes visions célestes, afin que nous puissions nous réveiller demain renouvelés et prêts à servir ta gloire. Seigneur Jésus, merci pour les moments où nous avons ressenti ta présence aujourd'hui, pour les réponses à nos prières, pour les situations où nous avons vu ta main agir. Merci pour les petites bénédictions que nous tenons souvent pour acquises, pour le souffle de vie, pour la nourriture, pour les relations que tu nous as offertes et pour la paix que nous trouvons en toi. Nous te remercions également pour les épreuves que nous avons pu affronter aujourd'hui. Bien que parfois difficiles, nous savons que ces épreuves nous façonnent, nous fortifient et nous rapprochent de toi. Comme il est écrit dans Jacques chapitre 1, versets 2 à 4. Mes frères, considérez comme une joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la persévérance. Mais il faut que la persévérance accomplisse parfaitement sa tâche, afin que vous soyez parfaitement qualifiés, sans défaut et sans lacune. Merci Seigneur, de transformer nos épreuves en opportunités de grandir dans la foi. Seigneur, nous savons que nous sommes imparfaits et que, malgré nos meilleures intentions, nous tombons parfois dans le péché. Ce soir, nous venons devant toi avec des cœurs contrits et nous te demandons pardon. Pardonne-nous nos erreurs, nos pensées négatives, nos paroles blessantes et nos actions qui ont pu déplaire à ton Saint-Esprit. Dans 1 Jean chapitre 1er, versets 8 à 9, ta parole dit « Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Nous nous confions en ta fidélité et ta justice. Purifie-nous, Seigneur,
et donne-nous un cœur renouvelé. Libère-nous du poids de la culpabilité et remplis-nous de ta grâce, afin que nous puissions repartir sur un chemin de justice et de paix. Seigneur, en cette nuit, nous t'implorons de nous protéger contre toutes les attaques de l'ennemi. Envoie tes anges pour veiller sur nous pendant que nous dormons. Éloigne de nous les cauchemars, les pensées de peur et les forces du mal qui cherchent à nous troubler. Ta parole nous rappelle dans Psaume 91, versets 9 à 11, « Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Seigneur, que tes anges soient autour de nous comme un bouclier impénétrable. Protège-nous des esprits maléfiques, des ténèbres qui rôdent. Que ta lumière chasse tout esprit impur. Que nous puissions reposer en paix, confiants dans ta protection et dans ton amour infini. Seigneur, nous nous souvenons aussi de la prière de Saint Michel Archange et nous t'invoquons pour éloigner toute influence maléfique. Saint Michel Archange, défends-nous dans le combat. Sois notre secours contre la malice et les embûches du démon. Que Dieu exerce sur lui son empire, nous le demandons en suppliant. Et toi, prince de la milice céleste, repousse en enfer, par la puissance divine, Satan et les autres esprits mauvais qui rôdent dans le monde en vue de perdre les âmes. Amen. Seigneur, nous croyons que, par ta puissance, nous sommes protégés et que nous pouvons dormir en paix, car tu as vaincu tout mal par ta croix et ta résurrection. Seigneur, en cette nuit, nous te demandons un sommeil paisible, réparateur et inspirant. Que dans nos rêves, tu nous parles, que tu nous révèles ta volonté et tes projets pour nos vies. Que notre esprit soit en communion avec toi, même durant notre repos. Comme il est écrit dans Psaume 127, verset 2, « Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. » Seigneur, que notre sommeil soit béni et que nous puissions nous réveiller demain avec un esprit rafraîchi, une âme en paix et un cœur rempli de joie pour te servir. Que chaque matin soit un nouveau départ avec toi, un moment où nous nous rapprochons de toi avec reconnaissance. Seigneur Dieu, alors que cette prière s'étend dans le silence de la nuit, nos âmes te cherchent encore avec une soif inextinguible. Nous venons à toi, non seulement pour te confier cette nuit qui commence, mais aussi pour rester connectés à toi dans un abandon total. Nous voulons nous enraciner profondément dans ta présence, Seigneur, car c'est là que nous trouvons la plénitude de la paix et de la sécurité. Ô Dieu Tout-Puissant, nous levons nos voix pour te dire merci une fois de plus pour la manière dont tu as orchestré cette journée. Même dans les moments difficiles, même dans les épreuves, tu as été là. Nous te rendons grâce, Seigneur, car tu es toujours fidèle. Nous te remercions pour chaque sourire que nous avons croisé aujourd'hui, pour chaque parole aimable que nous avons entendue. Nous te remercions pour chaque respiration que nous avons prise, pour les repas que nous avons consommés, pour les lieux sûrs où nous avons pu nous reposer, et pour les petites merveilles qui parfois passent inaperçues. Nous comprenons maintenant, Seigneur, que chaque instant, chaque rencontre, chaque expérience a été un don de ta part. Même ce qui a semblé être une difficulté n'était que l'expression de ton amour, car tu permets parfois les défis pour nous faire grandir en force et en foi. Merci, Seigneur, pour ces leçons cachées dans les détours de la vie,
pour les chemins inattendus qui finissent par nous rapprocher de toi. Seigneur, alors que nous nous préparons à nous endormir, nos cœurs se tournent aussi vers ton pardon. Nous reconnaissons que, malgré ta bonté infinie, nous avons péché contre toi. Nous avons dit des choses que nous n'aurions pas dû dire. Nous avons peut-être ignoré des opportunités de faire le bien ou de manifester ta présence à ceux qui nous entourent. Nous nous excusons, Seigneur, pour les moments où notre cœur s'est laissé aller à l'égoïsme, à l'impatience ou à la colère. Ta parole nous enseigne dans Jean chapitre 1, versets 8 à 9. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous trompons nous-mêmes et la vérité n'est pas en nous. Mais si nous confessons nos péchés, Dieu est fidèle et juste pour nous pardonner et nous purifier de toute iniquité. Nous croyons en ton pardon, Seigneur, et nous nous appuyons sur ta miséricorde qui efface toutes nos erreurs et nous renouvelle jour après jour. Dans ton immense amour, nettoie nos cœurs, Seigneur, et fais de nous des récipients de ta grâce. Nous te demandons, Seigneur, une paix intérieure qui surpasse toute intelligence, comme il est écrit dans Philippiens chapitre 4, verset 7. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Nous avons besoin de cette paix, Seigneur, une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais qui jaillit de ton esprit vivant en nous. Que cette paix remplisse chaque fibre de notre être, que chaque pensée anxieuse soit remplacée par ton calme divin, et que chaque inquiétude soit déposée à tes pieds. Seigneur Jésus, nous faisons appel à toi pour être notre bouclier et notre défense cette nuit. Nous savons que, dans ce monde, il existe des forces invisibles qui cherchent à semer la peur, la confusion et l'angoisse. Mais nous proclamons que nous sommes sous ta protection divine. Dans Psaume 91, versets 1 à 4, il est dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sous tes ailes, Seigneur, nous sommes en sécurité. Nous demandons que tu ériges un mur de protection autour de nous cette nuit, que tes anges se tiennent à nos côtés pour nous garder de tout danger. Que toute présence maléfique soit chassée par ta lumière éclatante. Nous t'invoquons aussi, Seigneur, par la prière de Saint Michel Archange. Saint Michel Archange, défends-nous dans le combat. Sois notre secours contre la malice et les embûches du démon. Que Dieu lui commande, nous t'en supplions. Et toi, prince de la milice céleste, repousse en enfer par la puissance divine Satan et les autres esprits mauvais qui rôdent dans le monde en vue de perdre les âmes. Amen. Nous déclarons que, par ton nom, Seigneur Jésus, tout esprit de peur, tout esprit de ténèbres est anéanti. Nous proclamons ta victoire, car tu as triomphé sur la croix. Prière pour un sommeil réparateur et des rêves inspirants. Seigneur, accorde-nous un sommeil paisible et réparateur. Que cette nuit soit une période de restauration physique, émotionnelle et spirituelle. Que nos corps, fatigués par le travail de la journée, trouvent dans le sommeil une guérison profonde. Que nos esprits se reposent en toi, loin des tracas de ce monde, et que nos âmes puissent communier avec toi-même dans nos rêves. Nous te prions, Seigneur, de nous accorder des rêves inspirés. Parle-nous, même pendant notre sommeil. Révèle-nous tes plans,
montre-nous les chemins que nous devons emprunter et donne-nous la sagesse pour suivre ta volonté avec fidélité. Nous croyons que tu nous guideras, même dans la nuit, comme il est écrit dans Job chapitre 33, versets 14 à 16. Dieu parle cependant, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche. Alors, il leur donne des avertissements et met le sceau à ses instructions. Nous ouvrons nos cœurs, Seigneur, à ce que tu désires nous révéler cette nuit. Que nos rêves soient remplis de ta lumière et qu'ils nous conduisent vers une vie plus alignée sur ta volonté. Ô Seigneur, merci pour ton amour infini, merci pour ta protection et merci pour ta présence inébranlable à nos côtés. Alors que nous terminons cette prière, nous te confions tout ce qui est en nous, tout ce qui est devant nous. Garde-nous cette nuit et renouvelle-nous pour demain, afin que nous puissions continuer à marcher dans ta lumière. Nous prions en ton nom, Seigneur Jésus, notre Sauveur et Roi. Amen. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit: comment Dieu saurait-il? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent de se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres.